Tu apo pacik tu, Tam? HP baru. HP a tu panjang tungkek e ah. Ko khusus ka rimbo, kalau ka rimbo, nangkok sagalo sinyal. Dia bisa buka YouTube samo itu tau. Ah, itu lo kekurangannyo, ciek. YouTube ndak bisa doh. Nyo khusus manalepon tu bisanyo. Ko duo lampih mah, Tam, komputer iyo, laptop iyo mah. Tantu lah iyo, jaleh awak YouTuber. Weh, lah jadi YouTuber, Tam, neh. Alah. Ko mic ko a guno dek Tam ko? Untuak karaoke-karaoke tu ko di siko. Ui, alah, wah, yo Tam video. Ah, rokok yang gadang badan satahun tu ma nyo? Oh, lah pakai dah, cus, cus, batuk dah, ko bali dah. Keko ketek yang satahun ni ko mah. Oh, ketek deh ko dari ni deh ko. Wih, lah sandek Tam ni ya. Rokok isam se banyak ah. Tantu lah iyo. Untuak a dek Tam ko? Kalau iko untuak urang mintak-mintak ko. Oh, untuak mintak-mintak tu agiahan urang. Ko rokok kito tu. Woi, yang ngeri Tam. Duo bali sakali. Nak bali ciek-ciek dah. Ya. YouTuber mah. HP Tam duo lo tu ah. Kalau iko untuak nonton YouTube Anak Minang Official ko. Ha. Banyak kamera dek Tam. Baru bali. Keluaran baru tau. Iyolah. Ko yang ketek ko, lo ciek lai ko. Kalau iko HP biaso nyo. iPhone 6. Oh, iPhone 6 yo ketek yo. Lah sukses si Tam ini yo, semenjak jadi YouTuber yo. Alhamdulillah lah. Ah, lah bayo fasilitas si Tam ah. Lah ansu-ansu saketek-saketek. Ah, syuting bisuak pakai kamera Amir bagi lai. Ah, ko dah lagi untuak Amir suak. Wah. Weh, ko dak CCTV ko, Tam? Kamera baru bali ko. Ko untuak syuting untuak manangkok untuak aden ko. Weh. Oh, rancak wajah tu aura nampak dah kecek awak, kecek urang tu. Amir suruah bacik tau. Yo, Amir suruah bacik tu. Dia litak kalangan Amir tu. Iyo, gadang barek mah, Tam. Dia ni cubo eh. Weh, lah keren Itam ini. Ha, alhamdulillah lah. Nak baragak lah Itam ini, lah sukses bana Itam. Oke, oye, mah.